Artur Oakman pod pseudonimem Orot, królewna Śnieżka. Żył przed laty król potężny. Miał córeczkę, śliczne dziecię. Już dzieweczki takiej cudnej nie zobaczy nikt na świecie. Była biała, gdyby Śnieżek, więc ją wszyscy Śnieżką zwali. Za poczciwe jej serduszko i pieścili, i kochali. Król już dawno stracił żonę, pięknej Śnieżki dobrą mamę. Długo po niej tęsknił, płakał, aż raz poznał śliczną damę. Miała skarby i pałace, i urocze miała lico, ale była owa pani niegodziwą czarownicą. Król się wkrótce z nią ożenił i wyruszył wnet na wojnę, bo granice jego państwa naszły wroga pułki zbrojne. Żona króla, czarownica, dobrej Śnieżki nie lubiła, bo urody i dobroci pasierbicy zazdrościła. Gdy przyjrzała się w lusterku, tak codziennie się pytała. Prawda, lustro, że piękniejszej nie widziała ziemia cała? Na to lustro, jesteś piękna, jak różowy świt na niebie. Lecz królowo, mała Śnieżka urodziwsza jest od ciebie. Rozgniewana czarownica zaraz strzelca zawołała. Śnieżkę w puszczę zaprowadzić i tam zabić, ją kazała. Poszedł strzelec z biedną Śnieżką, śmierć już na nią czyha sroga, ale dziewczę błaga strzelca. Nie zabijaj, w imię Boga, lepiej zostaw mnie w tej puszczy, miej nade mną litość, panie. Będę żyła jagodami, mając krótce zamieszkanie. Ulitował się myśliwiec, Śnieżkę w Boże pozostawił. Potem zabił sarnę młodą, w jej posoce nóż zakrwawił. Czarownicy go pokazał, mówiąc, rozkaz swój spełniony. Wiedźma za to wór mu dała, dukatami napełniony. A tymczasem biedna Śnieżka idzie płacząc gęstym borem, aż wśród sosen małą chatkę zobaczyła nad wieczorem. Drzwi otwiera, wchodzi do niej, żywej duszy wokół nie ma, a tu z głodu wędrowniczka ledwo się na nogach trzyma. Stół pośrodku stał nakryty, na nim dzbanek i talerze. W dzbankach wino doskonałe, na półmiskach mięso świeże. Więc pojadła Śnieżka sobie, wina szklankę się napiła. Potem pacierz swój zmówiwszy, spać się w łóżku położyła. O 12:00 słychać kroki, drzwi otwarto bez hałasu. Wchodzi 7 krasnoludków, a wrócili właśnie z lasu. Każdy duży na ćwierć łokcia, ale brodę mało kciową. Wszyscy byli postrojeni w śliczną odzież kolorową. Koło stołu wnet zasiedli. Patrzą, braknie mięsa, wina. A wtem jeden z nich spostrzega, że w łóżeczku śpi dziewczyna. Obudzili śliczną Śnieżkę. Smutnych przygód wysłuchali. Potem dobre krasnoludki biedne dziewczę uściskali. Bądź ostrzyczką, rzekli. Naszą w tej chateczce, mieszkaj z nami. My kopiemy złoto, srebro za lasami, za górami. Ty nam będziesz jeść gotować, pielęgnować w sadzie kwiatki. Będziesz naszą opiekunką i aniołem naszej chatki. Dobrze było pięknej Śnieżce u wesołych krasnoludków. Między niema zapomniała swoich dawnych trosk i smutków. A tymczasem zła królowa znów lusterka raz pytała. Prawda, lustro, że piękniejszej cała ziemia nie widziała? Na to lustro. Jesteś piękna, masz jak słońce cudne lica, lecz piękniejsza jest od ciebie Śnieżka, twoja pasierbica. Jest piękniejsza, choć nie chodzi w brylantami szytej szacie, ta co mieszka za górami w krasnoludku w mojej chacie. Zapłonęła wiedźma gniewem, za kramarkę się przebrała, do chateczki krasnoludków przez 2 dzionki wędrowała. I do Śnieżki grzecznie mówi, sznur korali kup, panienko. I klejnoty jej podaje nieżyczliwą, zdradną ręką. Biedna Śnieżka je włożyła na bielutką swoją szyję, ale znaraz się zachwiała i pobladła jak lilię. Na podłogę dziewczę pada, rączki, nóżki jej skostniały, bo korale, czarownicy, czarnoksiężską siłę miały. Powracają krasnoludki. Nad siostrzyczką płaczą rzewnie, potem trumnę kryształową sporządzili jak królewnie. Do tej trumny Śnieżkę kładą w atłasowej sukni białej i stawiają na pagórku, by jej do snu drzewa grały. Zawsze jeden krasnoludek u trumienki stał na straży i przyglądał się ze łzami cudnie pięknej Śnieżki twarzy. Raz królewicz jechał borem,
ujrzał trumnę kryształową, skoczył z konia, podszedł do niej i wymówił zaklęć słowo. Bo królewicz był od dziecka chciwy wiedzy i nauki. U największych się wróżbitów czarnoksiężskiej uczył sztuki. Ledwo wyrzekł zaklęć słowo, zaraz Śnieżka z trumny wstała. Na kolana przed nim padła i swą rączkę mu podała. Lecz królewicz wnet ją podniósł, na rumaka wsadził swego i galopem pojechali do pałacu złocistego. Po karzełków wysłał pojazd, zaprzężony w cztery konie. Potem z Śnieżką się ożenił i posadził ją na tronie. Żyli wszyscy bardzo długo, dużo szczęścia w życiu mieli, a o Śnieżki złej macosze nic już nigdy nie słyszeli.